Mi fu y mam a'n had yn cadw'r bwl am 28 years cyn I mi am gŵr Merfyn gymryd drosodd ym mis Ebrill 1969. Dim ond 3 mis oedden ni wedi bod yno pan glywon ni fod y chwaral yn cau. Rwy'n cofio hyd heddiw y diwrnod. Codi yn y bora a mynd I gael y papur newydd o'r drws. Roedd y gŵr a finnau wedi dychryn am ein bywyd. Be nawn ni? 2 o genod yn dal I fod yr ysgol a ninnau'n dibynnu ar y chwarelwyr rhan fwyaf am ein bywoliaeth. Sioc ofnadwy. Oedd y bwl yn di tafarn braf I gadw. Dim twrw bach na mawr. Digon o hwyl yn gwrando ar yr hen chwarelwyr yn deud eu hanes yn ei gwaith. Rhai eraill gyda'r nos yn codi canu. Hogia'r band yn dod I mewn ar ôl practis ac yn ymuno â nhw. Oedd na gymdeithas da yn y pentref. Wrth gwrs, pawb yn gwybod busnes ei gilydd a pawb yn fodlin helpu ei gilydd. Siopa bach ar hyd y stryd fawr, rheini gyd wedi cau yn awr. Hyd yn oed y post office erbyn hyn. Mae cau chwarel Dinorwig wedi newid bywyd pentref Deiniolen. Wrth gwrs, mi ddoth gwaith i'r pentref ac o gwmpas hefo'r sgîm trydan marchlin yn roedd llawer o Saeson yma hefyd yn cymryd rhan o hynny. Mae'n bechod fod gymaint wedi gorfod mynd I ffwrdd I weithio a gadael eu teuluoedd ar ôl. Ond aros yn y bwl ddaru ni am 10 mlynedd cyn colli'r gŵr a 12 arall fy hun, 22 o flynyddoedd o atgofion hoffus iawn.